ဒီနေ့မှာတော့တရုတ်ပြည်ကနေဩစတြေးလျကိုပြောင်းရွှေ့ခဲ့တဲ့ဘရန်ဒါတို့မိသားစုရဲ့ဝမ်းနဲ့ကြေခွဲဖွယ်ရာဖြစ်ရမှန်လေးကိုဖော်ပြပေးပါမယ်။အဲဒီတုန်းကဘရန်ဒါကဆယ်ကျော်သက်အပြိုပေါက်အရွယ်လေးဝင်လာတဲ့အချိန်ပေါ့။ငငယ်ကလိုအဖေကိုရင်းရင်းနှီးနှီးနောက်ပြောင်ဖို့ဝင်လေးလာပါတယ်။အဲဒီနေ့ကဘရန်ဒါတို့ထက်တန်းကျောင်းသူတွေနယူးကယ်လီဒိုနီးယားကိုအပျော်ခီးထွက်မဲ့နေပါ။သမီးကြီး view site နော်လို့နှစ်ခါသုံးခါအော်ပြောနေတဲ့အဖေကိုဘရန်ဒါကတမင်လှည့်မကြည့်ခဲ့ပါဘူး။ဘာမှပြန်မပြောပဲကြောင်တောင်တောင်နဲ့ဟိုလုတ်တီလို့မကြားကြအောင်သာစောင့်နေခဲ့ပါတော့တယ်။တပတ်ကြာပြန်လာတော့မှပဲဟာကိုအပိုတွေလုံးမနေခြင်းတော့ပါဘူးလို့တွေးလိုက်မိပါတယ်။ဘရန်ဒါရဲ့အပျော်ခီးမဆုံးသေးပါဘူး။အရေးတကြီးအိမ်ပြန်လာဖို့ဦးလေးကလှမ်းခေါ်ခဲ့ပါတယ်။အဖေဆုံးသွားပြီတဲ့အဖေတွေမကပဲနဲ့အိမ်မှာအမေရောဘရန်ဒါရဲ့မောင်လေး2ယောက်ရောမိသားစုအကုန်လုံးကကွယ်လွန်သွားပါပြီ။အငယ်ဆုံးလေးဆိုရင်9နှစ်ပဲရှိပါသေးတယ်။ပြီးတော့ဘရန်ဒါတို့အိမ်မှာလာနေတဲ့အတော်အိုင်လည်းဆုံးသွားတယ်လို့ဆိုပါရယ်။ဆုံးတာမှာသွေးရိုင်ထဲမှာမှပပတ်ဆက်ဆက်အသက်ခံလာရတာပါ။လောကကြီးလယ်မှာဘရန်ဒါတယောက်ပဲကြံ့ရစ်ခဲ့ပါတော့တယ်။ဘရန်ဒါတို့ကတရုတ်ပြည်ကလာတဲ့ရွှေပြောင်းမိသားစုလေးပါ။ဘရန်ဒါရဲ့အဖေကတော့ဩစတြေးလျမှာအလုပ်အရန်စူးစမ်းပြီးတော့အဲ့ဒီတုန်းကကုံစုံဆိုင်ကြီးတစ်ခုတောင်ပိုင်ဆိုင်နေပါပြီ။တရုတ်ပြည်လိုအစားအရာရာချုပ်ကင်ထားတဲ့တိုင်းပြည်ကနေလွတ်မြောက်အောင်အမျိုးတွေကိုခေါ်ထုတ်ပြီးတော့ခုညီထားတာမှအများကြီးပါပဲ။အဖေကစိတ်ကောင်းအလွန်ရှိတဲ့သူပါ။ဘရန်ဒါရဲ့အဖေကိုအားကိုးနေရတဲ့သူတွေကလည်းအများကြီးပါ။အခုတော့အဖေဆုံးပြီတဲ့။မိဘတွေအသက်ခံရတော့ကဘရန်ဒါတို့အိမ်ရဲ့ကျမ်းပြင်မှာသွေးချောင်းစီးနေပါတယ်။မျက်နှာချက်အထိသွေးတွေကဆင်နေပါတယ်။မိသားစုအကုန်လုံးကလည်းရုပ်ပြက်ဆင်ပြက်နဲ့ဆုံးနေတာပါ။ဘရန်ဒါရဲ့ဘဝမှာဘလို့မှမမေ့နိုင်တဲ့အိမ်မက်ဆိုးတစ်ခုပါပဲ။အဲ့ဒီနေ့က2009ခုနှစ်ဇူလိုင်လ18ရက်နေ့စနေနေ့မနက်ခင်းလေးပါပဲ။ဘရန်ဒါတို့ရဲ့စတိုးမှာဈေးဝယ်နေကြဖောက်တဲ့တူကဘရန်ဒါရဲ့အတော်ဒေါ်ကေတီကိုဘာလို့ဆိုင်မဖွင့်တာလဲလို့ဖုန်းဆက်မိပါတယ်။အတော်တို့လင်များကတကားခောက်တော်ဘာတမ်းမှမကြားရဘူး။သူတို့အိမ်မှာရှိတဲ့တော့တူနဲ့တကားကိုဖွင့်အိမ်ထဲကိုဝင်ကြည့်လိုက်တော့အားလုံးကစုံနေခဲ့ပါပြီ။ဦးလေးကလည်းဖုန်းဆက်တယ်ကျွန်တော်ရဲ့ရောက်ဖာမိသားစုသွေးရိုင်ထဲမှာစုံနေပြီးအញ្ញံဆုံးလာပါလို့ရဲကိုဖုန်းဆက်ခဲ့ပါတယ်။ရဲကလည်းခင်ဗျားတို့အခန်းထဲကိုစွန့်မွင်းနဲ့အခုခင်ဗျားဘယ်မှာရှိလဲလို့ဘရန်ဒါရဲ့ဦးလေးကိုမေးပါတယ်။ဦးလေးကလှေကားအရှင်းမှာပဲရှိပါသေးတယ်အထဲကိုထပ်မွင်တော့ပါဘူးခင်ဗျားလို့ဆိုပါတယ်။ရဲကအလောင်းပနက်ခုမြင်ရလဲလို့မေးတော့ဦးလေးက9ခုမြင်ရပါတယ်လို့ဖြေလိုက်ပါတယ်။ဘရန်ဒါမိသားစုအာတူဘာကိုစစ်ဒနီအိုလံပစ်ပန်းချံကဒက်ဂရီပဗီလီယံမှာပြုလုပ်ခဲ့ပါတယ်။ပြည်တော်စုလွှတ်တော်အမတ်တွေအပါအဝင်ထောင်ပေါင်းများစွာသောလူတွေကတက်ရောက်ခဲ့ပါတယ်။ဘရန်ဒါကိုလည်းအားလုံးကသနာခဲ့ပါတယ်။အိမ်ထဲကိုလူစိမ်းကဖောက်ထွင်းဝင်ရောက်တာမျိုးအထောက်အထားကလုံးဝမရှိလူရက်တာလည်းမရှိခိုးယူတာလည်းမရှိဘဲနဲ့လူသက်မှုကလည်းတတော့ကိုပြီးရတဲ့နှစ်တေသာချီလာတဲ့လူသက်သမားကလုံးဝကိုရှာလို့မရခဲ့ပါဘူး။မိဘနှစ်ပါးဆုံးသွားတော့ဆွေမျိုးအနည်းဆုံးဖြစ်တဲ့အတော်အဖေရဲ့ညီမအန်တီကေတီနဲ့ဦးလေးကဘရန်ဒါကိုမွေးစားပြီးတော့အသက်မပြည့်သေးတော့အမွေထိန်းထားပေးလိုက်တယ်လို့ဆိုရဲ။အတော်ရဲ့ယောက်ျားဦးလေးရှယ်ကတော့တရုတ်နိုင်ငံမှာနားနှာခေါင်းလှည့်ကြောင်း ENT အထူးကုဆရာဝန်တူပါလူကြီးလူကောင်းလို့ဆိုရဲ။ဒါပေမဲ့လည်းဦးလေးရှယ်ကတနေ့တခြားလှပလာတဲ့ဘရန်ဒါကိုမျက်စိကျလာခဲ့ပါတယ်။ဦးလေးရှယ်ကအတော်အိမ်မှာမရှိတာနဲ့ဘရန်ဒါကိုစော်ကားပါတယ်။မိဘတွေမသေးခင်တည်းကဘရန်ဒါကိုဦးလေးရှယ်ကရေးသက်လုပ်နေခဲ့တာပါ။အားကိုးရမရှိတော့တဲ့ဘရန်ဒါတယောက်ကတော့ဒုက္ခတွေပင်လေဝေလို့ပါပဲ။ဦးလေးရှယ်ကလက်ရင်လက်တလို့အာရမပြုကျင်ပါတယ်။ဘရန်ဒါဦးလေးရှယ်တို့အိမ်ကရုံထွက်ဖို့စူးစမ်းရင်းနဲ့မိသားစုကိုတတ်တဲ့လူသက်သမားဟာဘယ်သူလဲ။ဘာကြောင့်လဲဆိုတာအမြဲအပြေရှာခဲ့ပါတယ်။လူသက်သမားဟာစာကစ်ဖြတ်ကိရိယာလိုမျိုးနဲ့ဒါမှမဟုတ်တော့တူနဲ့အိမ်ကိုဖွင့်ဝင်တာပါ။ပြီးတော့ဘရန်ဒါရဲ့အခန်းကိုလုံးဝဖွင့်မကြည့်သွားပါဘူး။ဘရန်ဒါကျောင်းကအပျော်ခီးထွက်နေတာကိုသိပုံရပါတယ်။ရဲတွေကဦးလေးရှယ်ရဲ့မိမကိုဖနက်ရာ14ကိုတက်သေးတွေရှိတယ်ဆိုတာရှုပ်ဝက်အသိပေးထားပါတယ်။အဲ့ဒီဖနက်ကိုရှာဖို့ကလည်းမလွယ်ကူလာပါဘူး။ဩစတြေးလျကရဲတွေကဘယ်သူမှမသိအောင်ကင်မရာတွေခိုးတက်ခဲ့ပါတယ်။နှစ်နှစ်ကြာတဲ့အခါ2011ခုနှစ်မေလ9ရက်နေ့မနက်9နာရီလောက်မှာတော့ဘရန်ဒါနေတဲ့ဦးလေးရဲ့အိမ်ကိုရဲတွေကအလုံးရင်းနဲ့ဝင်ရောက်လာပါတယ်။ဦးလေးရှယ်ကိုလာဖမ်းတာပါ။ဟုတ်ပါတယ်။ဘရန်ဒါရဲ့မိသားစုတစ်ခုလုံးကိုတက်ဘရန်ဒါကိုမွေးစားအမွေတွေကိုထိမ့်ပေးမယ်ဆိုပြီးတော့သုံးပြစ်ဘရန်ဒါကိုပါအာရမပြုကျင်းတဲ့ဦးလေးရှယ်ပါပဲ။
အမှန်တော့ရဲတွေကဟိုးပထမဦးဆုံးဦးလေးရှယ်ဖုံးဆက်လို့ရောက်လာကြတဲ့ကဦးလေးရှယ်ဟာလူသက်သမားမှန်သိနေကြပါတယ်။လေကားရင်ကကြည့်ရင်ဘလို့ပဲကြီးကြီးအလောင်းက၄ခုပဲတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်။ဘရန်ဒါရဲ့အဖေကအရင်ဆုံးအသက်ခံရပြီးတော့ဆောင်းထဲပတ်ပြီးတော့ကြောင်ထဲကိုထည့်ထားတာအခန်းထဲဝင်ကြည့်ရင်တော့မမြင်ရပါဘူး။ထူးခြားတဲ့နောက်တစ်ချက်ကဦးလေးရှယ်ကသူ့ရဲ့ဖနက်ကိုအပိုင်းပိုင်းဖြတ်ပြီးတော့အိမ်သားထဲကိုဆွဲချပါတယ်။အစားဖြောက်ဖနက်အသစ်ဝယ်တာဩစတြေးလျကရဲတွေကထားခဲ့တဲ့ကင်မရာမှာပေါ်တော့တာပါပဲအတော်ကပါဇက်မလုံးယောက်ျားကိုပြန်ပြောမှဆိုလို့ရဲတွေကတွက်ထားပြီးသားနေမှာပါဘရန်ဒါရဲ့အဖေဆိုတာဘရန်ဒါရဲ့အတော်ဦးလေးရှယ်တို့လင်မယားကိုဩစတြေးလျကိုခေါ်ပေးခဲ့တဲ့သူပါအလုပ်လဲရှာပေးတဲ့သူအဆအဆအရာရာကူညီပေးခဲ့တဲ့ဂျေဇုရှင်တယောက်ပေါ့ပူပြင်းလာတဲ့နှွေရသည်ညနေခင်းတစ်ခုမှတော့ဘရန်ဒါရဲ့ဖခင်ဟာမကယ်သင့်တဲ့သူကိုကယ်တင်ခဲ့လို့အသက်ပါပေးလိုက်ရပါတယ်သူတွေမကပဲနဲ့မိသားစုတစ်ခုလုံးကြံရစ်ခဲ့တဲ့သမီးကြီးကလည်းအရှင်လက်လက်ငရဲပြီးမှမိဘရောဘဝရောဆုံးရှုံးခဲ့ရတဲ့ဘရန်ဒါဆိုရင်အခုတော့အသက်က20ကျော်ပါပြီ။ဦးလေးရှင်ဟာထောင်ဒဏ်တစ်သက်တစ်ကျော်ချမှတ်ခံခဲ့ရပြီးမြဲဘရန်ဒါမှာကြံရစ်ခဲ့တဲ့အမှားရွတ်တွေကိုတော့ဘယ်သူမှအမှန်တကယ်ကုစားနိုင်မှာမဟုတ်ပါဘူး။လောဘစိတ်ရဲ့တဏှာစိတ်ရဲ့ပေါင်းလိုက်တော့ဘာမှမမြင်တော့ပါဘူး။ကျေးဇူးရှင်ကိုသက်ငွေကိုယူသမီးကိုယူလိုက်တာပါပဲ။ဦးလေးရှင်ဟာဘရန်ဒါရဲ့မိဘတွေကိုတတ်တဲ့အမှုဘရန်ဒါကိုအာရမပြုကျင့်မှုတွေအတွက်မသိမချင်းထောင်ဒဏ်ကျသွားပါတယ်။အမတ်တရားကနောက်ဆုံးပေါ်ထွက်ချိန်မှာတော့မြို့ချဖို့ခါသီးတဲ့စစ်တစ်ခွက်ပါပဲ။ဘရန်ဒါကသူမမှာဘယ်တော့မှပြင်လို့မရတဲ့နောက်တာတစ်ခုရသွားတယ်တဲ့။ကျမအဖေကအန်ဩစရာကောင်းလောက်အောင်ချစ်ခင်ကျင်နာတတ်တဲ့ဖခင်တယောက်ဖြစ်ပါတယ်။အဲ့ဒီနေ့ကအဖေကိုပြန်နှုတ်ဆက်ခဲ့မိရင်အကောင်းသားလို့တွေးမိတိုင်းကျမအခုထိအယံဝမ်းနေမိတယ်လို့ဆိုပါတယ်။ဒါကြောင့်သားမိတိုင်းမိဘတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နောက်တာများပါစီနဲ့လူဆိုတာဒီနေ့တွေ့နေရပေမဲ့နောက်တစ်နေ့မြင်ရဖို့ကတော့မသိကြပါဘူး။နောက်တစ်ခုကလူတွေကိုကူညီတိုင်းလည်းကျေးဇူးတင်တာမဟုတ်ပါဘူး။သူတို့ရဲ့လက်ထဲမှာဖွက်ထားတဲ့ဓာတ်ချောင်းကတော့အမြဲရှိနေတတ်ပါတယ်။ In the quiet suburban neighbourhood of North Epping, Sydney, a heinous crime was about to shatter the tranquility. Nestled in the heart of the city, North Epping was a haven of peace, where families thrived and children played under the watchful eyes of the community. Among them was the Lin family, a quintessential portrait of the Australian dream. Min Norman Lin, his wife Yun Lily Lin, their sons Henry and Terry, and Lily's sister Yun Bin Irene Lin, were known for their warm smiles and the laughter that filled their home. They were the embodiment of a happy, loving family, admired and respected by all who knew them. Little did anyone know, the idyllic picture was about to be shattered. On a chilly morning in July of 2009, the unthinkable happened. The Lins were discovered in their home, lifeless and brutally assaulted. The news shook the community to its core as people struggled to comprehend the enormity of the tragedy. A family, once so full of life, had been silenced in the most horrifying manner. The gruesome nature of the crime sent shockwaves far beyond the confines of North Epping, painting a stark contrast against the backdrop of a neighbourhood known for its tranquility. In the immediate aftermath, the community gathered, united in their grief and disbelief. The once lively Lin household stood hauntingly silent, a grim reminder of the horror that had unfolded within its walls. As the news spread, the entire nation mourned the loss of a family that had been so cruelly taken away. It was a chilling reminder of the fragility of life, the suddenness of death, and the darkness that lurks even in the most peaceful corners. The Lin family, once lively and full of joy, had been brutally silenced, leaving a mystery that begged to be solved. As the sun rose over North Epping, detectives were already at work, weaving through the tangled web of the Lin family's final hours. The initial stages of the investigation were, to put it mildly, a conundrum. The lack of physical evidence was as bewildering as it was frustrating. The scene, a family home turned into a chilling tableau of horror, had been wiped clean of any discernible fingerprints or DNA traces. It seemed as if the perpetrator had vanished into thin air, leaving behind only the traces of his monstrous act. Detectives found themselves grappling with an eerie silence, a void where the answers should have been. They were walking blind into a labyrinth of unanswered questions, their only guide being the scant pieces of evidence that offered more mystery than clarity. In this maze of uncertainty,
one figure emerged from the shadows. Brenda Lynn, the lone survivor, a young girl of 15 who had lost her entire family in one fell swoop. Brenda, whose world had been shattered overnight, was now the detectives' only beacon of hope in their quest for answers. Brenda's initial statement was a heartbreaking testament of her loss. She spoke about her family, their happiness, their dreams, and their love for each other. Her words painted a poignant picture of a family torn apart, a life abruptly halted. But crucially, her statement did not provide any leads. There was no mention of any enemies, no hints of any grudges. It was as if the tragedy had descended upon them out of the blue, without any rhyme or reason. And so, the detectives found themselves back at square one. They were staring at a blank canvas, with no leads, no suspects, and no clear motive. The investigation had only just begun, but the road ahead seemed steep and treacherous, cluttered with the fragments of a shattered family. With no leads and no suspects, the investigators faced a daunting task, piecing together the fragments of a shattered family. Just as the case seemed to be sinking into the abyss of unsolved crimes, a new lead emerged, casting a shadow on those closest to the Lynn family. Our narrative takes a chilling turn as Robert Z., a close relative and a familiar face within the Lynn family, surfaces as a potential suspect. Z, married to Brenda Lynn's aunt, was considered an unlikely candidate for such a heinous act, but as the saying goes, truth is often stranger than fiction. The mounting circumstantial evidence against Z gradually began to paint an unsettling picture. He had unexplained access to the Lynn family home, knowledge of its layout, and crucially, he was one of the few people who knew the location of the spare key. His shoe prints matched those found at the crime scene, and a stain discovered in his garage was found to contain a mixture of the victim's blood. Suddenly, the once trusted family member was seen in a disturbing new light. Yet, despite the mounting evidence, some investigators remained skeptical. Z's relationship with the family was complicated, yes, but did it really point towards murder? His supporters argued that the evidence was circumstantial at best and that he was a victim of a biased investigation. They painted a picture of a man incapable of such violence, a man who had been unfairly targeted due to his proximity to the victims. But as the case unfolded, Z's facade began to crack. Reports of his strained relationship with the Lynn family began to surface. His financial difficulties and alleged resentment towards his brother-in-law's success added another layer to the complex puzzle. Was this a case of jealousy turned deadly? The skepticism slowly began to fade as the pieces of the puzzle fell into place. The portrait of Robert Z., once a respected member of the family, morphed into that of a prime suspect. The unthinkable had become a shocking reality, and the fallout was just beginning. Robert Z., a family member and seemingly unlikely perpetrator, had become the prime suspect, stirring a whirlwind of controversy and disbelief. In the hushed courtroom, the fate of Robert Z. hung in the balance, his guilt or innocence teetering on the edge of a knife. As the trial commenced, the air was dense with anticipation. Prosecutors presented a formidable case, bolstered by damning pieces of evidence. Among these was a tiny bloodstain found in Z's garage, which contained a mixture of at least 4 of the victims' DNA. This microscopic piece of evidence became a crucial cornerstone of the case, a silent yet powerful accuser. Eyewitness accounts painted a grim picture of the events leading up to the murders. Neighbors recalled hearing unsettling noises in the dead of the night, unsettling echoes that resonated with the horror of the crime. Yet, in this sea of voices, one testimony rang louder than the rest, that of Brenda Lynn. Brenda, the sole survivor of this horrific tragedy, bravely took the stand. Her voice, shaking yet determined, filled the room as she recounted the painful memories of that fateful night. Her testimony was a beacon of truth in a murky sea of doubt, a ray of hope in the face of despair. It was her words that gave a voice to the victims, her courage that shed light on the darkness of the crime. The courtroom was a cauldron of emotion throughout the trial. Each revelation, each piece of evidence, was a drop in the boiling pot. The collective tension was palpable, the stakes were high, and the outcome uncertain. The jury, entrusted with the great responsibility of deciding Z's fate, deliberated with utmost seriousness. The verdict, when it came, was like a thunderclap. Guilty.
the word echoed through the courtroom, a final, irrevocable judgment. Robert C., the man once considered family, was found responsible for the brutal murders of his relatives. After a trial fraught with tension and emotion, Robert Z. was found guilty, bringing a measure of justice to a devastated family and a shocked community. The Lin family murders, a crime that shook a community to its core, had been solved, but the scars it left behind were far from healed. This sense of a collective wound inflicted upon a community is tangible even years after the verdict. The shockwaves of the crime rippled through the neighborhood, leaving a lasting imprint of fear, grief, and disbelief. The sentencing of Robert C. was met with a mix of relief and sorrow. Relief because justice had finally been served. Sorrow because no amount of punishment could bring back the lives brutally cut short. The community was left grappling with an unsettling truth: that such an unimaginable crime had been committed by someone they had known, trusted, and considered a part of their own. But amidst this bleak landscape of loss, there emerged a beacon of resilience: June Brenda Lin. Orphaned and traumatized, she faced a future filled with uncertainties. Yet she chose to rise above her circumstances. Her courage, her strength, and her indomitable spirit became a source of inspiration for many. She became the embodiment of hope, a testament to the human capacity to endure and overcome. Brenda's journey of healing and recovery underscores the importance of community support and mental health resources in the aftermath of such tragedies. It's a stark reminder of how crucial it is to provide survivors with the necessary help and guidance to ensure they are not left alone in their struggle to rebuild their lives. In the end, the story of the Lin family is a chilling lesson about the human capacity for both evil and good. It's a cautionary tale of the darkness that can lurk behind the most ordinary of facades, but also a testament to the power of resilience, of the human spirit's ability to rise from the ashes. In the face of unspeakable tragedy, the story of the Lin family serves as a chilling reminder of the darkness that can lurk behind even the most ordinary of facades.